A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina ittakhadhu masjidan dirara wa kufra wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba wa rasulahu min qabl. Wa la yahlifunna in aradna illa al-husna. Wallahu yashhadu innahum lakadzibun. La takum fihi abada. Lamat kitun usri salat taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma fi. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatahharu. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala safa jurubin harin panhara fi nari jahannam wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Walladzina ittakhadhu masjidan diraran wa minhum lan iku setengah saking munafikin. Wa minhum lan iku setengah saking munafikin alladzina wong akeh ittakhadhu kang padha ngalap sapa alladzina utawa kang gawe sapa alladzina masjidan ing masjid. Sifate masjid diraron kang bahayani wong Islam, masjid sing mandoroti maring wong Islam. Wa hum de alladzina iku isna asyara iku wong 12 minal munafiqina saking pira-pira munafik. Maknane masjid sing bahayane wong Islam mudharatan, tegese masjid sing maringi bahaya, maringi madarat li ahli masjid Kuba, maring penghuni atau penduduk masjid Kuba, masjid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kufran lan oleh gawe masjid iku krana unsur kekafiran. Li annahum krana sak temne munafikin, kaum munafik iku bana uga padha bangun sapa munafikin ku ing masjid. Oleh bangun masjid di amri Abi Amir kelawan perintah Abi Amir ar-Rahibi kang pendeta, perintah tiyang pendeta Nasrani. Liyakuna supaya ana apa masjid iku makilan iku dadi basis, dadi tempat lagu kedue Abi Amir. Abi Amir sing pendeta Nasrani niku. Yakdumu ingkang teka ing dalem masjid sapa man wong yakti kang bakal teka sapa man min ensi saking arahe utawa saking kubune Abi Amir ar-Rahib. Wa kana lan ana sapa Abu Amir iku dhahaba budalan sapa Abu Amir yakti supaya nekakno sapa Abu Amir sing pendeta Nasrani kok. Bijinu lan pira-pira pasukan mingkai sara saking kaisar Romawi di zaman iki. Di kita Nabi krono merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa prikon lan masjid iku dadi basis sing kanggo mecah-mecah. Mecah-mecah utawa misah-misah bainal mukminina antarane pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminun yusalluna kang salat sapa mukminun di Kuba ana masjid Kuba masjid Kanjeng Nabi. Naik dipisah ana masjid loro bi salat ibadihim kelawan salate sebagiane mukminin fi masjidihim ing dalem masjide munafikin. Kula baleni iki. Bi salat ibadihim kelawan salate sebagiane mukminin fi masjidihim ing dalem masjide munafikin. Wa irsa dan lan masjid dirar iku dadi masjid sing di proyek sekno terus ani sing di nopo sing digawe jeneng sing diproyeksikan terus ani sing didamel tujuan tarok kuban tegese dadi basis dadi tujuan dadi nggon liman kedhe wong harap kang merangi sapa man Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah subhanallah mingkop blu saking sedurunge bangun masjid qabla bina'i tegese sedurunge bangun masjid. Wa tawi ikilah man haraba wa rasulah iku Abu Amir al-Mazkur iku Abu Amir al-Mazkuri kang disebut walayah lifunna in aradna illal husna lan yektine padha bersumpah sapa munafikun in aradna illal husna ora ngarepno kita bidina iklan bangun masjid illal husna kecuali niat sing apik. Ilal silata kecuali ing perilaku, kecuali ing amalan al-husna ingkang bagus. Mereka bersumpah-sumpah bangunnya itu niat apik. Minar rizki rupane melati bil miskini kelawan wong miskin. Fil matori ing dalam musim hujan.
Wal harilan musim panas. Nak urun maknane merdeka, nak harun maknane panas. Silma tori ing dalam musim hujan wal harilan musim panas. Wa tausiatilan ngekei kejembaran alal muslimina ing atase pro-pro Islam. Wa qawlu ta'ala ya sedunya seni sapa wa innakum satemene munafiqun iku lakane gunakine goro kabeh. Goro idalika ing dalem sumpah bin aradna ilal husna. Sumpah nanti niat apik goro kabeh. Wa kanu lan ana sapa munafiqun sa'alu punjalu sapa munafiqun anabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayu sholiyan salat sapa nabi ing dalem masjid Dirar. Nabi sempat disuwuni salat nang mriku. Nabi sempat kepengin sholat. Pada dalam mengkau tumurun apa dawuh la taqum fihi abada. La taqum sholat sira Muhammad tu sholat tegese sholat sira Muhammad fihi dalam masjid abada ing dalam selawat. Kedudukan sholat ing kono Muhammad. Para salam mongko ngutus sapa Nabi jamaatan ing sekelompok sahabat. Hadang guru ingkang rusak sapa sahabat ing masjid. Maksudnya karo Nabi dulu kono masjid. Wa harraqu lan padha ngomong sapa sahabat ing masjid. Wajah alulan gawe sapa para sahabat makan alu ing gendine masjid digawe kunatatan ing tempat sampah. Tempat sampah tulko ingkang den tumibakno ing dalem kunata apa aljifu apa batas. Lamat jidun ussisa ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taqumati. Lamat jidun yektene ute masjid. Niki nakiro disipati tetep dadi mutada. Lamat bidun nyektine ute masjid usisa kang didasarno apa masjid. Bunyat tegese ingkang den bangun apa poa itu pira-pira dasar-dasare masjid dibangun alat takwa ing atase berdasar takwa. Min awal yaumin sangking awali berdiri. Wat yaumin tegese peletakan hari pertama ya atau yauma halalta ing dalem dinane niki usisa di mana wudi tegese den letakno apa masjid. Yauma halalta dina ing dinane manggon sira bidal hijrati ana ing dari hijrah. Wa utawi masjid sing usisa ala taqwa al masjid al muassas li taqwa. Di mana ni sim napa maknimatul maut. Mana nek usisa udia tegese den letakno apa masjid yauma halalta dinane manggon sira bidari hijrati ana ing dari hijrah. Wa te masjid sing al muassas ala taqwa iku masjid Quba iku masjid Quba kama bil Bukhari kaya ing dalam kitab Bukhari. Masjid sing berdasar takwa min awal yaumin iku ahad iku luwih berhak min tinimbang masjid sing dira. Antaku mayen to salat sira Muhammad tu sholiyat tekse salat sira Muhammad fi dalam masjid sing usisa ala taqwa. Fihi rijal yuhibbuna ayyatahharu. Fihi tetap ing dalam masjid rijal ndek pira-pira wong lanang. Hum te rijal walan soro pira-pira sahabat Ansor. Yuhibbuna kang padha seneng sapa rijal ayyatahharu ing yen to gawe sesuci sapa rijal. Wa ta'ala yuhibbu seneng sapa apa al-mutahhirina ing wong sing gawe sesuci kabeh sing bebersihan kabeh. Isi gum sing ganjar sapa apa gum ing al-mutahhirin. Wa fihi lan iku tetep ing dalam dawa al-mutahhirin itu wa muta'u tenge gono ta fil asli fito ing dalam tok sampo al-mutatahhirin istiqomah. Rawang riwayatna sapa Ibnu Khuzaimah ta fi sahihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah an Uwaimir bin Sa'idah. Anawi sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ataun iku nekani sapa nabi gum ing ahli Kuba. Fi masjid Kuba ing dalam masjid Kuba. Faqala mongko dawuh sapa nabi inna wa ta'ala sak temne wa ta'ala iku ahsana teman-teman bagusi sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh. Asana ing pengalaman kita buri ing dalam masalah sesuci. Fi qissati masjidikum ing dalam critane masjid sira kabeh. Fama mongko apa hadat tohur utawi ikhlas sesuci allazi rupane tohur tat toharuna kang gawe sesuci sira kabeh di lawan at-tohur. Qalu padha matur sapa sahabat Ansor utawa ahli Kuba. Mature wallahi ya Rasulullah. Mana lamu orang ngerti sapa ingsun sean ing perkara. Illa anahu kecuali sak temne kelakuan iku kana ana iku lana kedhe kita sapa jiron sapa pira-pira tangga nalih disangu Yahudi. Kula nu gadah tangga-tangga tiyang Yahudi wa kan lan ana sapa Yahud iku yakilu padha batu sapa Yahud adbarahum ing pira-pira dubure Yahudi menalwa iki saking ngising saking dera
Fadhal nama baso kita kamal selalu kaya oleh baso sapa al yahud. Wa fi hadisin ing hadis rawu kang riwayat hadis sapa al Bazar Imam Bazar. Faqala mongko padha matur sapa sahabat Ansor ta ahli Kubah. Nattabiul hijarah bil ma. Nattabiu an sapa kita al hijarah ta ngentut dureni kita nebi umani. Nubiu ngetut dureni kita utawi nyusuli kita al hijarah ta ing istinja kelawan watu. Ya sausi istinja kelawan watu dan enuti diiringi bilmai kelawan istinja kelawan banyu. Pakola mengko dawuh sapa nabi gua zakat. Gua utawi ikilah tohur sing disenengi Allah iku zakat iku mengkono-mengkono itba'ul hijarah napa bilma. Fa alaikumu mongko netepono sira kabeh ing hadat tohur. Apaman asasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala syafa jurufin harin panharo fi nari jahannam. Apaman ana ta te wong asasa kang bangun sapa man bunyanahu ing bangunane man ala taqwa berdasar takwa. Maka paten tekse berdasar wedi minallahi sange Allah. Wa raja ridwanin lan arep-arep entuk ridho minggu sange Allah. Ana ta iku khairun luwe apik. Aman dibanding wong asasa kang bangun sapa man dunya nagu ing bangunane man ala saka jurufin hae. Ala saka jurufin ing atase tubire jurang atau pinggire jurang. Bidom mirok wasukuniha jadi bihar tegese tubir atau pinggire jurang. Musyrifin kang marek-mareki alat suku ing atase ceblok utawa jatuh. Panharo mau jatuh sapa wong bihi kelawan ikilah bunyan. Fakoto tegese tumiba apa ikilah bangunan bunyane ama abani semertane sing bangun bunyan. Fi nari jahannam ing dalam neraka jahannam. Khobarun tawi iki dadi khobar tamsilun lil bina. Kang dadi perbandingan percontohan lil bina maring bangunan ala ditakwa ing atase waliane takwa. Bima lan perkara ya ulu kang bakal dadi apa ikilah nopo bina sing ditakwa ilahi maring mah. Ini maksudnya bakal dadi ning neraka. Wal istifamu te istifamu li takriri krana takrir. Ail awalu dikese sing apik iku khairun luwes. Ail awalu dikese sing pertama. Takrir netepno hukum. Ail awalu dikese sing pertama iku khairun luwes apik. Wa ula iki ku misal masjid Kuba itu sepadane masjid Kuba. Pasani te sing kaping video misal masjid Tiro iku sepadane masjid Tiro. Wa buti Allah iku lae ora bakal ngene sapa wa al-qaumad zalimina ing kaum-kaum zalim. Lae jalur ora kincir-kincir manane selalu apa bunyan bangunane munafikin Allah dirupane bunyan. Bano kang padha bangun sapa munafikin ribatan krana berdasar mamang sakkan tegese berdasar mamang dikulubi. Ing dalem ati-atine munafikin. Ila antakoto kecuali yen to dadi terputus. Tanpa sila tegese dadi terputus apa kulubu ati ini munafikin. Biayamu tu gambar otomatis apa munafikin. Wa ta'ala wa alimun dat sing alim fi khalqihi lan makhluk Allah. Hakimun turdat sing bijak fi sun'i ing dalam tindak lampai Allah bihim kelawan munafikin. Kemudian terus inna wa astara minal mu'minin. Ini yang pernah salah paham ya, masalahnya termasuk sensitif. Kalau terang nomor tunggal dasar informasi awal itu, pokoknya walhasil Kanjeng Nabi rawat teng Madinah ini langsung damel Masjid Kuba, ya Masjid Nabawi Kuba. Niku saking Masjid Nabawi kira-kira 10 menit atau 15 menit saking Masjid Nabawi yang sekarang. Pokoknya pertama Nabi rawat teng Madinah damel Masjid Kuba. Walhasil Nabi sawise teng Madinah niku dapat pengaruh banyak. Itu ada yang tersingkir secara sosial politik. Ini ku Abu Amir Ar-Rahib. Jadi Abu Amir Ar-Rahib itu seorang pendeta yang punya pengaruh besar. Ketika Nabi rawuh dan sebagai tokoh, dia tersingkir. Akhirnya si Abu Amir memprovokasi tiang-tiang munafik supaya menandingi masjidnya Nabi. Tapi dengan tujuan jadi basis penghancuran Islam. Kalau nak nyaingi ngadu gereja terlalu vulgar, paham? Ya terlalu vulgar. Nyaingi ngadu bar dia terlalu vulgar. Jadi ben ketara rondo bener disaingi sepodo-podo masjid. Ben legal, kesane legal Nabi disuwun kersa salat teng
meriku. Jadi dengan sholatnya Nabi di situ kan ada legitimasi, ada pengesahan bahwa Nabi Muhammad mengakui keberadaan masjid niku. Padahal tujuannya Nabi mengakui karena Nabi mau sholat di situ. Untuk ana gerakan-gerakan rekayasa sing dadi basis penghancuran apa umat Islam. Iku sing wa tafriqom bainal mu'min. Itu memang fakta ini sejarah. Tapi meskipun ini fakta secara sejarah, kita ora perlu niru vonis kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi lewat Jibril. Piye wae Nabi tahqiq ngukumi ku Masjid Dira niku ngono tenan. Bagaimanapun Nabi menghukumi atau menvonis bahwa itu Masjid Dira, itu tidak tahu dari segi Nabi sebagai manusia. Ngertine Nabi sausi dikabari Jibril lewat Allah Subhanahu wa taala. Niki eling-eling. Artinya beda sekali dengan konteks kita yang kalau kita jadi kiai mapan terus ono masjid saingan. Biasanya sing mapan nyebut masjid anyar, masjid nopo? Iku berdasar hasud, pendirine yo hasud sing monis yo nopo? Hasud. Paham ya? Jadi kalau baleni makne. Fonisnya Nabi itu legal dan akurat. Mergo sangka Allah lewat pinten Jibril. Dan perlu dicatat di semua kitab itu dijelaskan bahwa Nabi sebagai basariyah itu orang roh. Bahkan Nabi sempat kepengen derek sholat. Jadi gambarnya Nabi pas ana masjid anyar sempat husnudzon, sempat niat sholat. Beda bagi kiai ana masjid anyar siap menganggap itu pesaing dan siap menfonis itu masjid nomor di. Jadi itu beda sekali. Ini kurang tenan iki. Kula tak cerita sing fakta saja. Jadi tentara niku Masjid Dira ini dibangun oleh Abu Amir Ar-Rasyid pendeta Nasrani. Tapi tujuannya dipakai basis penghancuran umat Islam. Tapi supaya kesannya legal, Nabi nanti disuwun kersane pernah sholat di situ. Ben kayak semacam pengesahan. Nabi sempat kerso. Iya, aku nak sekolah perang Tabuk, aku tak sholat rumah. Pas 2 hari sebelum Nabi sholat, Jibril datang memberi warta, memberi pengertian persisnya masjid Nabawi. Terus lagi wonten ayat la takum fi Nabawi ada. Muni ruang tenan. Sing menjadi masalah secara kias, secara analogi, secara kias. Niku juga masalah sistem pendidikan. Mulane kula nganti mati, mbok jengben kula dadi kiai gede untuk geral dokter honoris causa dadi kiai melarat. Wis kula mung sumpah ning arep pengira. Pokoke mati urip mulang-mulang. Wis juga dolar ana sing ngaji wong ditolak kok ngaji ora. Kula naudzubillah ngaji kitab-kitab kajian naudzubillah. Jadi kitab buku kok nek sipate kajian tokoh Islam ora ngerti. Masalahnya begini, kritik saya terhadap sistem pendidikan sekarang. Belajar Islam, Islamic Studies, kajian Islam itu yang dikaji tokohnya, atau aktornya, atau pelaku sejarahnya. Mereka ini kan manusia, bisa salah, bisa subjektif, apalagi mereka ada nabi, tidak maksum. Tapi kemudian jadi khazanah Islam yang seakan-akan menjadi ajaran Islam. Itu bahaya sekali. Nah kita sekarang di sistem kajian Islam, di kampus-kampus, di pondok modern, di buku-buku itu, Islamic Studies itu, yang jadi lakon itu pemimpin Islam, bukan teks Islam yang berupa Quran apa? Loh, pemimpin itu bisa sesat. Dulu kita pernah pemimpin jenenge Yazid bin Muawiyah. Dan di antara reputasi ini Bante Sayyid Husain budune Kanjeng. Kita tahu di pemimpin Timur Lain gendone ra karuan dadi berusaha Afrika. Kita punya trauma-trauma sejarah tentang pemimpin Islam. Imam Ghazali bahkan sekali berbeliau punya karangan khusus jenis kitab ulama isu, ulama-ulama yang nggak bisa diikuti. Itu beda sekali dengan kita mengajarkan Islam, pokoknya teks Quran. Pokoknya Quran ngarang bodoni haram, korupsi haram, mateni wong tanpa hak ya nopo haram. Sudah, titik. Bahwa akhirnya ada fakta sosial Ali dan Muawiyah saling bunuh, ada tragedi sosial Islam Sunni dengan Syiah saling bunuh Kurdi dan Saddam Hussein, antara mullah Taliban dan Islam modern grup kalian sinten Hamid sinten Karzai.
Terus Islam Indonesia dulu kasus DITI dengan NU dengan Hizbullah. Kalau sejarah Islam tentu berlumuran. Itu tidak hanya Islam, Kristen Ortodok, Yahudi Ortodok dengan Yahudi modern. Dulu yang bunuh Yitzhak Rabin itu Yigal Amir. Sama-sama Yahudi, cuma pembunuhnya Yahudi Ortodok. Nganggep PM-nya ini kok. Kenapa? Kafir. Foto-foto Yahudi. Yang saling bunuh di Mesir, foto-foto Islam. Sitok Islam Ortodok, sitok dianggap Islam modern. Iku dari pengamat Islam modern. Nah dari sing mateni wong murtad, paham? Paham ya? Podo dari wong Kurdi mateni wong Sunni, mateni wong murtad, dari wong Sunni mateni wong Syiah, mateni wong napa? Artinya begini, betapa sesatnya saat kita mempelajari Islam yang dipelajari tokoh-tokoh dan kasus-kasus sosial kayak ini. Seakan Islam atas nama tokoh politik boleh saling napa bu? Coba kalau yang kita pelajari Quran hadis. Ya sudah, pokoknya bunuh orang Islam itu haram, bunuh orang mukmin haram. Ancamannya neraka selamanya. Sudah, gitu loh. Titik. Nah, soal orang fakta sosial nengan, pokoknya kalau ngaji, nengan cara Islam haram. Nah, jangan jaga kok nengan nih. Aku menurut tetap nengan, tapi tetap haram. Ini penting kalau aturakan. Karena sekarang itu begini trennya. Quran hadis di kajian-kajian Islam itu tidak dikaji. Sing dikaji tokoh-tokoh Islam. Akhirnya banyak doktoral Islam roh persis sejarah Timur Leng, Ibnu Khaldun, sejarah pemerintahan Umar, Abbasiyah, Fatimiyah, polos entok kabeh. Tapi ayat sitok loro tentang etika Islam ora. Paham? Dan ini bahaya. Karena yang menjadi percontohan Islam ini aktor-aktor Islam yang dalam perilakunya tentu tidak ada jaminan dia selalu Islami. Lalu kita belajar Islam misalnya tentang Amangkurat, Trunowijoyo, tukarannya Arya Penantang, mesti penuh darah-darah gitu. Apa itu menjadi syariat Islam? Tidak akan, syariat Islam tetap darahnya orang mukmin itu haram, kehormatannya orang mukmin juga apa? Haram. Nah sekarang itu jangan sampai kita terjadi kayak Masjid Kuba itu. Satu kajian Islam tapi menjauhkan orang Islam dari tradisi memahami sumber Islam. Dan itu bahaya sekali. Harusnya kalau kajian Islam ya Quran hadis titik. Kadang-kadang itibar sedikit-sedikit sama proses sejarah sebagai harga sosial. Tapi tidak boleh itu. Aktor-aktor Islam kamu pelajari sebagai sentral Islam tidak boleh. Paham? Jadi perbandingan angsal tapi itu tidak boleh. Ini penting kolaborasi karena itu menjadi keresahan para ulama. Itu ngeri. Kita tahu sejarah mulai dinasti Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah, runtuhnya Sultanah Nenggone Aceh, runtuhnya pemerintahan Demak Bintoro, runtuhnya Arya Penangsang, nanti di Yogyakarta Khalifatullah Pramutogomo. Bolehlah kita pelajari sebagai kajian Islam. Tapi ini kan sudah sistem kerajaan, ada saling bantai, saling bunuh, saling trik, saling rekayasa. Nah kalau itu jadi kajian Islam itu keliru. Harusnya kalau jujur kajian Muslim. Kajian apa? Muslim. Bukan kajian Islam. Kajian apa? Muslim. Orangnya, itu kan orangnya atau bukan Islam. Paham gitu? Kalau orang itu bisa salah. Paham nopo? Bisa nopo? Terutama tak cerita ini kalau cerita. Sayyidina Ali jadi Khalifatullah. Termasuk untuk gelar orang yang dapat hidayat, Khulafaur Rasyidin, khalifah yang mesti benar. Beliau mimpin dari Medina. Medina itu anggone Kanjeng Nabi. Nggone sinten? Ketika Ali jadi khalifah membawai gubernuran di Syam. Kebetulan gubernur jenenge Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Sufyan dulu-dulunya memang presiden Mekah zaman Kanjeng Nabi, zaman sebelum Islam. Tapi ono mitos. Ali itu terima anaknya Abi Thalib. Abi Muawiyah anaknya presiden. Ono mitos ning kitab-kitab Taurat. Nah alamatnya Kanjeng Nabi maulidu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bisyam. Nabi lahir di Mekah, kabudut di Madinah, kerajaan yang ngabudi Syam. Akhirnya wong ngait-ngait lo nak ngono sing patut dadi raja Muawiyah mergo teman Budi. Akhirnya wong Islam akeh sing ngaku Muawiyah pemimpin tertinggi ora itu tidak Ali. Mergo mitos teman Pak mitos Sultan dulu.
Dasar Muawiyah wis anak khalifah, anak pemimpin tertinggi, anak itu Nabi. Walhasil akhirnya pemerintahan Syam, cara sakniki Syria, Lebanon niku riyen Syam, Palestina niku riyen istilah apa? Syam. Memisahkan diri saking pemerintahan Sayyidina Ali. Akhirnya ana prahara perang Sayyidina Ali mbek sinten Muawiyah. Jika sampean mengkaji ini sebagai kajian Islam salah. Bahwa mereka sebagai manusia bisa salah paham dan saling bunuh. Tapi dalam syariat Islam membunuh itu pasti haram. Pasti apa? Haram. Lah sampean mengkaji Islam, Pak mengkaji tokoh-tokoh Islam. Dan sekarang Islamic Studies itu menjauhkan umat Islam dari mengkaji Islam, tapi mengkaji aktor-aktor nopo. Mulai nak cara kula, kalau ingin mengkaji Islam, ya ngaji Quran hadis. Gue paham, gue orang pokoknya ngaji. Daripada keliru, daripada salah paham, untuk gelar macam-macam, boleh gak tahu paham. Paham? Buat ini tenang. Dan itu bahaya. Akhirnya yang terjadi apa? Dalam ajaran tertentu misalnya, kasus lahirnya Ahmadiyah. Ahmad Ulam bin Mirza, wong soleh, wong alim. Beliau punya panduan tentang kebenaran. Punya kitab At-Tadhkirah. Lama-lama diputuskan, dimitoskan. Lama-lama menjelma jadi nabi akhir. Karena umat belajarnya kitab Tadhkirah. Kitab panduan, kitab sucinya Ahmadiyah. Coba kalau dari awal belajarnya Quran hadis. Pokoknya dari awal ngerti. Wa annahu la nabiyya ba'di. Pokoknya tertanam tenang. Neng hati ini wong mukmin nak sausia Nabi Muhammad rabakal ono nanti sudah selesai. Lah ora tahu belajar hadis wa annahu la nabiyya ba'di, belajar kitab-kitab tentang kelebihane gurune. Saya kan mikir, wong kelebihane ini kok trimo wali kendene juga no dadi napa? Lewat alusule ki ngoten niku alusule. Bareng roh kelebihane macam-macam kan terus ora pantes trimo dadi napa? Paling atau ulama, mau kira naik kelas loh. Jadi itu karena yang dikaji tokohnya, yang dikaji apa? Lalu kalau matur nuwun ke pengiran, jadi wong rapati bener, jadi asal wong rapati bener nopo selamat. Penting aja bisa gede-gede untuk nawan dengan. Karena bahaya kalau tokoh jadi idola berlebihan itu bahaya, merugikan Islam. Sebenarnya ubah dari itu. Paham tidak kok? Jadi kalau balik ini, kalau orang orientalis, orang sekuler, orang apa saja menghancurkan Islam lewat lembaga non-muslim itu tetap kesulitan. Akhirnya menyusup lewat lembaga-lembaga ke-Islam. Tapi di situ ada kajian-kajian yang hakikatnya tafrikon bainal mukmin. Kowe saat ngaji aku kafir ning kene. Kowe belajar sejarah Ali tukaran Muawiyah. Mbok ati cek suci lah tetap terus mulai janggal. Dari panutan amen perang bacaan ini piye itu sing bener. Nggih, Pak. Nggih, tetap jaga. Coba kalau sampean belajar tentang salat Sayyidina Ali, sedekah, carane salat geni, carane sesuci, carane naboki wong perkara wudu kliru, rukuke kliru. Sampeyan terus harus. Sayyidina Ali itu lebih banyak mukul orang karena carane wudu salah, carane rukuk salah. Timbang nabok uang perkara orang anggap ini khalifah. Tapi itu tidak dipelajari oleh orang orientalis. Nabi luwih sering duka nek ana wong wudu salah. Misale dawuh, "Wailun lil aqab." Kowe ku pantes mlebu neraka, buat sikil polok kok gak iso. Jenenge wailun lil aqab. Timbang saat Nabi dihujat. Nabi dihujat secara pribadi jarang dawuh wailun. Tapi kalau ada orang caranya wudu salah, Nabi duka. Oleh rapecus jadi wong wudu ora bener. Artinya sebagai nabi, sebagai khalifah, sesuatu yang terkait sama hanya Allah, itu benar-benar seorang ulama tersinggung. Tapi nak terkait hadun nafsi pribadi tidak tersinggung. Tetapi kita sajikan walian. Kalau terkait konstitusi dirinya sendiri, bahwa organisasi ini, bahwa kelompoknya, itu saja konstitusi yang diciptakan sendiri. Nah negara modern mesti ngoten, wong ngecek Quran ra mesti seperti, tapi nek ngecek Pancasila seperti. Itu kan konstitusi yang kita bikin apa ten? Kowe ngecek ulama ra di penjara, tapi nek ngecek presiden
Itu simbol negara. Nah, ulama simbol pangeran berarti ya ulama rokok malah ekstrim. Tapi kan gak ada hukuman yang dunia. Mereka gak dianggap simbol apa? Negara. Kami kalau belajar di mana aja. Oke lah kita belajar bareng-bareng. Gimana jangan ada kajian Islam yang mengarah kepada tafrikon final muslim. Itu ngerti. Itu kan seperti kajian tentang poligami. Poligami itu kalau di barat itu dikaji sebagai bentuk hiperseks. Seks dengan satu perempuan tidak cukup, maka poligami berseks-seks ria. Akhirnya dianggap hiperseks. Coba kamu kaji, kenapa Nabi poligami? Baca tarikh-tarikh yang objektif. Ternyata yang di poligami Nabi kalau umur saya ketenem, tidak selalu bahkan di antara mereka banyak yang luwes tua timbang kanjeng. Bujurnya Nabi Sallam namun Aisyah toh. Liane itu mereka janda-janda yang karena suaminya perang bela kanjeng Nabi. Maka tidak adil kalau wong sing lanang ku mati, sing wedok dibeno terlantar. Wis tuwek pisan. Jadi rata-rata tinggi poligami nanti orang yang suaminya meninggal demi bela kanjeng. Itu satu tarik objektif. Bukti ini rata-rata rondo. Ya rondo ini wong tua-tua, rata-rata 50 tahun, 55 tahun, wong kancane kanjeng Nabi. Kalau tujuan orang barat bener Nabi poligami karena hiperseks, mestinya sing dirapi Nabi ku perawan atau bocah-bocah 20 tahun, tapi dirapi 54. Sudah dulu, Saudah binti Zam'ah lalu tua timbang sinten. Artinya, tambah kamu mengkaji keislaman lewat catatan-catatan ini, tambah janggal terhadap kenabiannya Nabi. Karena poligami sudah didekatkan dengan hiperseks. Sama Umar didekatkan dengan kekerasan. Ali dengan Utsman dianggap gak becus mimpin negara. Utsman adalah tokoh yang gagal mimpin pemerintahan. Kajian Ali gagal rekonsiliasi karena bentrok dengan Mu'ad. Nah, cara aku gagal memahami. Paham? Aku gagal apa? Mana anggap mawon ngaji kulon iki, dan kulon mboten buta sanjungan. Sampeyan kerja, artinya ngaji dengan kajian waras. Mergo pokoke ciri utama wong Islam ya ngaji Quran titik. Lho nggih, ciri utama wong Islam napa? Iman ke Quran mbek hadis. Nggih to, nggih. Mbok Islam tak dunya mesti kesepakatane kitab suci ning Quran. Ya sudah, umat Islam harus ngaji Quran sing wajib. Maca Quran ra iso terjemahane ra paham. Nak iso ngomong kajian apa Islam. Mulai roh timur mulai sampai Fatimiyah abad. Ya kalau sering ketemu dokter-dokter semua. Ya kalau aku itu. Saroleh sampai anak aku. Wong tek Arabnya aku bisa mocok. Bukan paparnya harus diulang. Artinya itu tidak apa-apa. Tapi harus belajar lagi. Apa betul sisi-sisi sahabat itu hanya tentang konflik sistem pemerintah. Sampai tak cerita nih, saya Sayyidina Utsman sampai gagal jadi presiden, gagal jadi khalifah. Itu demi kitab suci kita yang bernama Al-Quran. Sayyidina Utsman itu jadi khalifah ketiga setelah Abu Bakar Umar. Islam zaman itu sudah nyebar sampai Azerbaijan, sampai ke Uni Soviet, sampai ke kawasan Eropa Timur, termasuk ke Ethiopia, Afrika. Ini ruang tenang. Sayyidina Utsman dapat laporan, ya Amirul Mukminin, bahwa mereka itu ikhtalafu fil lahjah. Lafadznya sama, tapi pelafatannya beda karena ilatnya gitu. Adrikil ummat qabla ayyaqtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Coba umat itu selamatkan sebelum mereka punya kitab suci yang tidak asli. Misalnya contohnya, karena tidak ada kitabnya, tidak ada panduan tajwid, tidak ada panduan makhraj. Dote wong Tegal beda dengan Surabaya. Lalu nanti jadi cerita, ana wong Tegal ngaji teng Kudus. Wae kulonan wong Tegal wong Brebes Cirebon. Alhamdulillah. Pokoknya gue muni dot gue muni tok nggih napa? Sesuai muridnya minta salam terus Pak dal saya dan dal Bapak memang beda. Coba bayangkan kalau misalnya orang Betawi baca wahasuna ulai karafika. Sementara kita sing tajwid wahasuna ulai karafika. Tentu bacaan rafika ala Betawi tentu potensi ditulis ka. Ditulis apa? Ka.
Bacaan kita Rafiqah ditulis dengan Qaf. Kalau tidak ada panduan standar yang tertulis, maka potensi yang membetawi nulis Rafiqah bil Kaf dengan Kaf, kita nulis bil Kaf. Wong Jawa ki ngoten. Wong Jawa iku nak muni alhamdu. Hak ngiris napa? Kaf. Aine wong Purworejo beda Purworejo. Wong Purworejo ngalim lah ini, ulama, ora muni ulama ten apa? Ulama, wong ngalim. Ulama. Ya nak angin dah. Napa nas kami? Ya memang enggak semua, tapi lah ada ahlinya kan begitu. Soalnya wong berbes, wong itu kan gitu. Akhirnya kan kalau pada level penulisan kan potensi beda. Hak ditulis kaf karena alhamdu, paham ya? Orang yang mau cara tuh engke, medoi alhamdu. Wah, akhirnya tulis gal, orang gal atau apa? Gal. Terus Sayyidina Utsman memutuskan sudah. Saya akan konsentrasi menstandarkan Quran. Dan itu berat sekali. Pertama teks yang diambil Quran yang disimpan Sayyidah Hafsah. Ini ku putrinya Sayyidina Umar karena beliaulah yang mengumpulkan semua dokumentasi tulisan Al-Quran. Sangka papak umroh, saking galung, saking tulisan-tulisan yang mendokumentasi sinten Sayyidah Hafsah. Lewat ulama-ulama top ahli Quran, kados Ubay bin Ka'ab, Mu'adz bin Jabal, pokoknya pakar-pakar Quran itu terus distandarkan. Pas distandarkan itu, kemudian beliau menulis 8 naskah. Rata-rata ulama tafsir mengatakan 8 naskah standar. Terus disebar ke seluruh wilayahnya Sayyidina Utsman. Dan di luar naskah itu harus dibakar. Nah terus dikenal jenenge Khat Utsmani, itu Rasul napa? Utsman. Yang kita pakai sampai sekarang. Andai kan tidak, maka kita punya kitab suci sing nasibe kaya Taurat sampai napa Injil. Edisinya variasi macam-macam. Wong Nabi Isa, wong Ibrani kok ujug-ujug Injile bahasa Yunani. Padahal Nabi Isa ora tahu berbahasa Yunani. Artinya apa? Kegagalan Sayyidina Utsman mimpin, ora tahu upacara, gak tahu ngangkat SK, gak tahu koordinasi sana sini, mergo fokus nyelametno Quran. Dari Sayyidina Utsman, wis aku gagal mimpin lah. Tapi tak gagal-gagalku, mau gagal keangkatanku. Tapi umat selamat ila yaumil qiyamah. Jadi gagal Sayyidina Utsman kita nikmati sampai sekarang karena kita punya kitab suci yang standar, yang bahkan satu huruf pun enggak rubah. Coba bayangkan adegan Utsman sukses, tapi kitab sucinya tanpa panduan. Sesuai Al-Quran versi NU, versi Muhammadiyah, versi Ahmadiyah, wah malah macam-macam. Al-Quran alhamdu, orang tengah gedal. Wong Tegal nak ngaji ning Kudus iku latihan balot dolin kaku ati walot dolin gurune walot dolin macam ngilate ngoten. Dia wong alim sing daerah ngono nak muni ulama ketemu ulama nastangin padahal ya wong alim wilate wis nastangin kan. Gurune kaku ati nastangin. Kan repot. Lho bayangkan kalau itu ditulis dijilmakan dalam nopo tulisan. Padahal maknanya kata wakil. Alhamdu itu kalau pakai kaf artinya sumpah. Utawa moto belen bahasa Arabnya kamadum. Berarti alhamdu temripat belen kulillah ora kacau. Kamdu itu maknanya kematian. Utawa napa meripat ing napa belen. Kamadun atau kesusahan. Terus Rabbil alamin ngalamin itu nganggo huruf apa? Nganggo huruf Arab. Artinya apa? Piro-piro dalam periode Islam pertama sausé Nabi wafat, ana khalifah kaya Abu Bakar, Umar, Utsman. Betapa tidak mudahnya dalam negara yang baru, mimpin orang yang baru, ngatas nama langit, rupa-rupane agama juga gampang. Ngatas nama demokrasi yang elera karuan, apa meneh ngatas namakan agama. Hubungannya ambek langit itu udah gampang. Tapi tahu-tahu semua analisis keislaman berkait dengan tahtane Sayyidina Ali berhadapan dengan tahtane Muawiyah. Ya kacau. Wong ngamati wong-wong saleh kok berdasar tahta saja. Itu gale ngamati poligami berdasar hiperseks. Yo kacau banget. Itu
tunggale ngamati wong alim soleh duwe dhuwit sing niat diatom jan berjuang, ambek wong medhis wong duwe dhuwit atom sini digo yo kaget. Paham itu terus iki kula memberi peringatan, janganlah kita mengkaji Islam sing ujung-ujungnya malah tafrikon benal. Dan misalnya ngaji Islam kok ngene, misalnya saat ini mawon. Sampai mengkaji sini atau tidak simpatik. Dulu NU itu hitop 2 tahun. Setelah itu pecah jadi partai. Setelah itu hitop lagi, jadi partai lagi. Musuh kaji menurut kesannya kan nggak tahu konsisten. Nek dinut orang kan gitu terus. Paham ya? Coba kalau sampai berkali-kali cerita NU ngeten. Mbak Jemasari wong yang alim, nak sholat khusyuk, bariku wiridan, bariku mulan sandi. Mbak Ahmad Dahlan wong yang alim. Bisa masjid Jogja rapati pakai gatis, gara-gara beliau teko pakai gatis di pasno. Senengannya moto luwa wahad. Nah, orang pesta agak-agak raweh sedekah fakir miskin. Berkali-kali kita ngono nggak kena opo. Gak tahu gitu. Basim koalisi dengan Masumi. Nah, Muhammadiyah BIG, PKB BIG, nah PKNU ambek. Kita ini terbiasa dengan analisis hak kekuasaan. Paham ya? Hak nopo? Yang pahaya. Sebuah agama yang sakral, semua analisisnya berdasar kekuasaan. Memang sisi kekuasaan itu ada, jadi murid yang dunia. Tunggale wong rabi, sisi sahabat itu ya ono, pancen rabi. Mesti ono unsur sahabat, misalnya rabi ke waktu, ke wedhus, sahabat. Tapi faktor rabi itu juga kita di keturunan Islam. Kita rabi pasti sahabat. Tapi saelek-elek ulama, saelek-elek wong Islam, aku tak rabi ben diturunan, ben ana sing nerusno kiai, ana sing nerusno dadi ulama. Meskipun atas nama nikah mesti ada sahabat, ada jira. Tapi nyatanya kita kan produksi orang-orang soleh. Membuat populasi orang soleh tidak happy. Paham ini perlu. Memang sisi seks itu ada, birahi ada. Tapi kan kita sebagai muslim tentu ada sisi yang lebih utama, lebih prioritas, yaitu menetapkan, melangsungkan populasi wong Nah Nabi itu ya begitu. Mulai Muhammad Nabi paling bejo karena punya keturunan. Itu termasuk ikhtiar untuk menetapkan populasi orang nopo Islam. Terus Nabi cara ngajarkan ya gitu. Pertama anak kamu ajari sholat. Pertama anak kamu ajari ini. Pertama tentang sholat. Nah, tapi kajian-kajian Islam sekarang tidak tentang sholat. Sama dulu buku-buku Islam tadi. Mesti mulai konflik Ali Muawiyah, Bani Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah sampai ke Timur Leng, sampai ke Asia Timur, ke Sri Lanka, ke Cempor, Kamboja, ke Wali Songo, Demak, Bintoro, Aryo Penantong. Wah, pokoknya tokohnya kabeh. Sini pelajari apa? Tokohnya apa? Kabeh. Itu memang nggak apa-apa, ya. Tapi itu harus masih jauh di bawah hukum Quran dan hadis. Lalu kalau nanti kita ngerti, Gus Daron jenengan sahabat kok, karena satu konflik politik kok nganti paten binaten dorong jenengan sepuluh. Paten binaten dia, ya kasus Ali sekali kan orang paten binaten, itu perang terus orang yang mati. Paten binaten itu perang orang yang mati. Jadi kalau gue nyupir mobil terus nabrak uang orang yang mati kan. Harus dibedakan. Memang untuk mencari nafkah, mencari kebenaran, mencari kehidupan pasti terjadi begitu. Lah wong niyang wong belar kata sing mati, wong numpak pesawat ki kata sing mati. Tapi niate numpak pesawat mati. Niate lunga numpak kapal tenggelam ki napa? Mati. Ali dan Muawiyah itu memang perang, benar-benar mencari jati diri, menjadi status siapa saat itu yang berhak jadi khalifah. Dan itu sulit. Terus orang yang mati. Cara kaya pitik sarung boleh sing dulur tuwa tukaran terus iki. Beda loh dengan mati dengan niat membunuh itu beda. Beda sekali. Sebab itu konteksnya perang. Perang perlu kamu catat. Di semua sejarah itu Ali dan Muawiyah itu perang, bukan saling nikam, saling nopo jenenge nelikum. Perang yo janjian, lapangane ditentokno, jame ditentokno. Andai kan mereka betul niat menghanguskan, membumi hanguskan, mesti perangnya nelikum. Pas musuh do turu dibuang. Boten itu tidak kesatria, tidak mencari kebenaran, dipek menangin apa? Ding. Pahaminya terus niki kalau kepengen gitu. Gimana kajian Islam itu kembali kepada khazanah yang berupa teks Islam. Ini Quran hadis. Jangan sampai ada kajian Islam sing tafrikon, nawa final.
Sing nomor kali menyangkut masjid Diror, mun kula aturaken wau. Kejadian masjid yang sekarang itu beda dengan masjid Diror zaman orang munafik. Ini kula balik di mana? Beda sekarang. Kula ini termasuk sering dari musyawarah-musyawarah bagaimana hukumnya masjid banyak. Kula ngomongkan asal berdasar takwa semua itu tidak apa-apa. Mergo saiki teng kota itu minimal ada masjid 4. Di kota-kota besar kayak Jakarta, kayak Jogja, kayak Surabaya, di kota besar. Lha iku beberapa kiye tak adu Jumatan, terus sing takbiratul ihram dhisik, dak-dakan ngene bar, napa? Tak adu Jumatan itu begini loh, masalah masjid banyak kalau di kota-kota besar. Ada masjid bawaan kampung, misalnya kampung Condet atau kampung di seputar Nopo Bogor, di seputar kampus UI misalnya. Ada masjid asli bawaan kampung. Ada masjid karena universitas besar maka punya masjid sendiri. Ada karena pabrik besar punya karyawan banyak akhirnya punya masjid sendiri. Dan terus yang keempat loh kadang nggak bener. Ada kelompok tertentu yang mantep di mata dong dia rasa terus dia masjid di wilayah itu cerita sendinginan ini cerita keringkinan itu yang keempat ya. Masjid opo kelompok dewi naung dia orang diubah barang yang perkara yang keempat nih. Sing rodok rasional yang 3 itu masjid bawaan kampung asli. Misalnya seputar UGM sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI pasti atas nama kampung itu sudah ada masjid. Karena universitas besar maka bikin masjid. Misalnya di situ ada pabrik besar juga bikin masjid. Belum lagi kalau ada departemen besar di situ. Juga di dalamnya ada apa? Masjid. Misalnya dekat Polda atau apa mesti di dalamnya. Nah ini tidak bisa kamu fikih ini tak adu Jumatan macam-macam bukan saja. Kita harus pakai fikih-fikih yang lebih luas. Kasus karangan Imam Nawawi tentang kitab Minhajul Talibin, karangan Imam Mahali. Di situ dibolehkan banyak masjid asal dari awal karena maslahat. Karena Imam Syafi'i dulu di Mesir juga banyak masjid Hanafi berdampingan dengan masjid Nabi Syafi'i itu banyak sekali. Di Baghdad juga begitu. Tetapi biasanya kalau masih di kampung pedalaman itu sensitif. Mergo gawe ini masjid loro berdasar tukaran. Kalau berdasar apa? Tukar. Serat kiai ini game masjid. Terus saling curiga. Tapi nak ngono iku ora sampe masjid piro iki. Kulo elu yakin padha wargane. Ora nganti masjid apa? Karena tidak ada unsur wa irsa dal iman harba wa rasul. Tidak ada unsur untuk memecah belah Allah dan Rasul. Nggih boten enten to, sing ditok khotbah ya ittaqwa. Oh, nak khotbah ya tetep muni wa tatimu bi hablillah jami'a wa la tafarraqu. Padahal iki bar tukaran. Apa saya tek khotbah wa la tafarraqu. Saking jujure wong. Wong bar tukaran tetep khotbah ittaqwa wa tatimu bi hablillah jami'a wa la tafarraqu. Umat Islam harus satu. Di situ yang menerima Islam harus apa? Bahwa Idul Fitri khutbah bodoh. Kita harus saling memaafkan sehingga kita sama-sama bersih. Bodoh masjid toro khutbah yang ngomong. Mana unsur tafriqom benal? Mungkin tidak apa. Iku gawane berhenti, gawan masyarakat, gawan batar yang normal, betul apa? Kalau terkenal kita kok itu yang Gus jenengan masjid toro telu kok misah terus mau ngesap berapa sempodo 40 wit imame padha nek khotbah penting tak kira digendi wong teko nape kon rukun nah kecuali khotbah tak kira digendi Jumatan sing tak masjidku masjid yang rasa itu bakal gak murah kiai obat paling negara obatku ora obate wong liya asal khotbahnya ada begitu cara kula tak ora provokatif lho paham ya. Tapi masjid-masjid kita yang beda-beda itu meskipun kiai tukaran kan teknik khutbah nganggo panduan. Tetap wa'tasimu bihablillah jami'an napa? Jami'a wa la napa? Tetap. Yo bicara ngono, mukmin sama mukmin itu bersaudara, seperti satu tubuh. Sakit yang satu maka sakit yang lain. Kok nak sing kita musuhi atine loro, dhewe atine loro padha belane. Ora apa maknane nak sing ditok loro dhewe melo iba iki boten. Untuk karang ayo padha laras. Padha ngempet mangkel nih, ya sampai. Pulau sering ditekani positif loro sing gitu. Yang niku ora tau bener semantel wong lha iku wong mukmin jujur tenan kita lara ngono ya lara. Tapi lara ati ora krana lara iba tapi lara dreng. Tapi saya peringatkan itu tidak dalam kategori masjid Diror ya. Tidak se ekstrim kita sebut sebagai apa masjid
Itu konflik sosial biasa, gawane tetangga nggak biasa, jadi rok tanggane ra cocok kok, regane urip, rasa dijerok, mbek bojo dino kumpul tukaran, anak mbek bapake salah paham, pemenang di rumah beton, melu ngono ora kan barang ketok. Paham ya, terus ini kalau peringatkan penting kajian tadi yang perlu titik berat saya itu jangan sampai ada kajian sing tafrikon bina. Itu biasanya dimulai dari Islamic Studies tapi yang terkait aktornya atau tokohnya. Sehingga Islam seakan-akan dimulai dari Muawiyah, dari dinasti Umayyah, dari Abbasiyah, Fatimiyah, itu tidak benar semua. Mereka itu tokoh-tokoh sejarah yang mengemban kekuasaan. Di luar itu ada muslim-muslim soleh yang tidak terkait kekuasaan. Jadi konflik mereka itu konflik kekuasaan. Bukan konflik atas nama ideologi apa paham ya? Ini perlu sangat pokoknya sampai ono kajian sing mengarah kepada tafriqom Mun terus akan iki ganti fasal ya. Inna wa ta'ala wa inna wa tara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum jannah. Inna wa ta'ala iku istara tuku sapa Allah, membeli sapa Allah minal mu'minina sanging pira-pira mukmin. Allah tumbat Allah tuku anfusahum ing awak dhewe ne mukminin wa amwalahum lan pira-pira dunyane mukminin. Bi ayat daluha fi ta'atihi kalbiya. Gambare arep yen to nyerahno sapa mukminin ha ing anfus. Awak diserahno donya diserahno kita ati ing dalam taat ning Allah kal jihadi kaya dene jihad. Wong mukmin sing gelem nyerahno awake donyane krana Allah iku dituku pangeran dibeli bi annalahumul jannah. Digenteni bi annalahum kelawan satane kedue mukminin al jannah ta untuk swarga. Yuqatiluna padha perang sapa mukminin fisabilillah ing dalam dalan Allah. Perang boten menelikung, perang berhadapan-hadapan. Yuqatiluna padha perang. Jadi cara bahasa Arab ya qatala yuqatilu muqatalatan niku cara nahwu musyarakah. Musyarakah itu saling. Jadi perang berhadapan, saling ingin bunuh, saling ingin nikam, saling menembak. Mboten sitoke turu ditembak. Niku mboten musyarakah. Jadi nek cara bahasa Arab Doroba Zaidun Amron Zaid memukul Amar. Jadi Amar tidak posisi pemukul, tapi Zaid mukul Amar. Tapi kalau dibahasakan Doroba Zaidun Amron, Zaid dan Amar saling pukul. Lah bahasa Arabnya semua perang bahasa Arab Quran apa qital, qatala yuqatilu, muqatalatan wa qitalan perang, saling berhadapan. Jadi ra oleh misalnya Abu Jahal turu terus dicincang mboten ansal. Kudu perang berhadapan-hadapan. Mulane matine Abu Jahal lewat perang Badar. Ya adep-adep. Paham ya? Terus yuqatiluna fi sabilillah. Ini ben sampean percaya teori kula. Mereka perang berhadapan-hadapan. Lah nek berhadapan-hadapan fayaqtuluna wa yuqtalun. Akhirnya konsekuensi dari perang itu ada yang bunuh, ada yang terbunuh. Tapi kontennya perang. Lah perang terjadi nih ada yang terbunuh, ada yang membunuh. Iki bahasan. Tapi pertama kontennya perang lho. Ora wong turu dicincang, eling-eling iki. Ora wong tengok-tengok dibunuh. Yuqatiluna. Jadi Dorobajedun Amron itu maknanya saling nopo pukul. Yuqatiluna padha saling perang. Perangan sapa ngake fisabilillah ing dalem apa. Fayaqtuluna mongko mateni sapa ngake wa iqtaluna lan den pateni sapa ngake. Niku sebagian qiraat fayaqtuluna wa yuqtalun. Sebagian qiraat diwalik fayaqtaluna wa yaqtulun. Jumlah istinafin bayanun disyira. Utawi iki jumlah istilah tentang nomaring pembelian. Wa fi qiraatin bitak dinil mabni lil maqul. Berarti napa fayaqtaluna wa yaqtulun. Jadi mabni maqul riyen berarti fayaqtaluna wa yaqtulun. Fayaqtulu tegese mateni sapa badhe sebagian wong akeh wa yuqatulan dadi merangi sapa al-badis kene. Wajan kelanjan ya alih ing atas Allah hakon kelawan hak masdaroni mansubani di fi'il mal maksud. Fitara ing dalam Taurat wal Injil lan Injil. Wal Qur'an lan Qur'an. Wa man disapane wong aufa iku nggoni sapa man biadi kelawan perjanjiane man minawa sangi apa. Wa man aufa. Wa man li sapa ngono iki. Wa man li sapa aufa iku luwih nggoni, luwih nepati biadi kelawan perjanjiane man minawa dibanding apa.
Ela ahada tegese ora ana wong suci ku aufa iku luwih setia janji minggu dibanding Allah. Mergo Allah wis janji siapa saja yang perang pasti diganjar swarga. Perang ndak bunuh. Wah kalau bulan kali ini perang jantan lah mereka satria. Nah bunuh itu sepi ya nguru dipateni wong macam-macam. Fatab siru mongko seneng sira kabeh. Si itu tetap yang dalam jauh fatab siru iltifatun te iltifat. Mengu anil goibati saing domir goib. Bibai ilkum kelawan akad jual beli sira kabeh. Allah dirupani bayar tunggang ngakati jual beli sira kabeh iklan be. Wadali kau tem kono-kono kabeh wadali kalbe tem kono-kono sistem jual beli wa ya alfa iku alfa iku kebijakan al-azim ingkang agung. Ayat munilu tegese ingkang merkolehno ya talmatu bi ing puncake barang sing digolek. Ata ibun te wong sing apik wong sing tobat. Rufi'a den roh anapa ata ibun alal madhi ing atase man kitab kirim mutadeen lan kirim mutadeen. Jadi manane utahe wong pilihan wong sing tobat minas sirki sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Nah tobat al abiduna tur ahli ibadah kabeh. Al mukhisuna tegese sing murnekno kabeh al ibadah ta ibadah lillahi taala maring Allah taala. Alhamdulillah tur ingkang muji kabeh lagu maring Allah ala kulli hal ing atase saben-saben keadaan. Ora men ngeluh. Senengane muji pangeran, ora ngeluh, ora ngrutu. Alhamdulillah kang muji kabeh lalu maring Allah ala kulli halin ing atase keadaan apa wae. Asa ikuna ingkang poso kabeh, so imunat ingkang poso kabeh. Arrofiuna ingkang nglakoni rukuk kabeh. Asa jiduna ingkang nglakoni sujud kabeh, ayu musalluna ingkang salat kabeh. Al-amiruna ingkang perintah kabeh bil ma'ruf iklan barang sing makruf. Wa nahuna lan ingkang nyegah kabeh anil mungkari saking barang mungkar. Wal hafiduna lan sing jaga kabeh ing hududillah maring batas-batas ya Allah. Li ahkamihi tegese maring pira-pira ketentuane Allah. Bil amali lan nglakoni biha kelawan hududillah. Wa basyiril mukminin. Wa basyir lan nyeneng-nyeneng sira Muhammad al mukminin lan pira-pira mukmin di jannati lan swarga. Wa radalanan tumurun istighfari ing dalem oleh njaluk sepura kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li amihi maring pamane Nabi Abi Thalib bin Abi Thalib. Wasifari bagi sahabat lan jaluk sepurane sebagian sahabat di abawi maring bapak lorone sahabat. Al musyrikin kang musyrik kabeh. Al musyrikin mau hikmatane dadi sifate Abi Thalib kalian abawi dan. Nah bahwa soal musyrik ini ya ngomong abawi. Apa sing turun maka nalin nabi. Maka ora sayo ing nabi ketika nabi waladina amanu lan wong sing iman apa ayat tagfiru yen ton jaluk sepura sapa nabi lan alladina amanu. Lil musyrikin maring pira-pira wong musyrik. Walau kanu senajan ana sapa musyrikin iku muli kurba iku wong sing duwe kabar. Dari para batin tegese sing duwe unsur kabar. Mimba di mata bayala tani sausi ento jelas baru ngerti wong akeh apa ana guna tenung akeh asal jahim iku pira-pira penghuni neraka jahim. Anari tegese penghuni neraka. Di almatu gambar ento mati sapa ngakeh alal kufri ngatasi kekafiran. Wa makana lan ora ana apa istighfar Ibrahim oleh jaluk sepura Nabi Ibrahim abi maring bapak Ibrahim. Illa ammau idatin kecuali krana siji janji. Wada kang janji sapa Ibrahim ha ing mau idah iya ing abi. Bika dirupane pengucap Ibrahim dawuh Ibrahim saat taufirul akarbi. Bakal jaluk sepura ing senaka maring panjenengan Rabbi ing pangeran ingsun. Roja istimewa krana arep-arep yen Islam sapa aku. Falama tabayana mung semangsane jelas apa lagu kedua Nabi Ibrahim, apa anak tak temui abu, aduan kumusuh lillahi kedua Allah. Bimauti kelawan mati ini abi alal kufri ngatasi kekafiran. Tabaru among pelebaran, maka terbebas sopo Ibrahim itu sani abi. Wataro kalan ninggal sopo Ibrahim al-istighfaro injalo sepuro lagu maring abi. Inna Ibrahim asatena Nabi Ibrahim la awabun nilu yaktine. Akeh tadorupi, kasiru tadorupi, tegesi akeh ibadah wa doa lan akeh dungan. Hali muntur akeh sabari, soburun tegesi akeh sabari alat ada ing atase dhewe. Wa mangana lan ora ana sapa apa jelas poin satu sapa Allah kaum ing kaum. Batai data sak sendon dina sapa apa ing kaum Islam maring Islam. Hatta yubayina tinggon jelasna sapa Allah lagu maring kaum. Ma ing apa ayat takuna kang perlu menghindari sapa kaum. Ya takuna kang perlu nakwani menghindari sapa kaum nak amali sangi amal. Fala taku mongko ora menghindari sapa wong kuwi amal. Fa tahiku mongko menghati sapa wong alislala ing disesatno. Inna wa ta'ala Allah bikul isain kelan saben-saben perkara fa alimun iku dat sing pirsa.
Wa min ulan iku setengah sangking ikilah mustahikul izali te wong sing ngaki kesesatan wa hidayah lan sing ngaki hidayah. Inna wa ta'ala wa illahu tetep kete wong sama waktu te kerajaan pro langit wal ardi lan bumi. Yo piye nguripno sapa wa mitulan matekno sapa apa. Wa malak lan ora ana iku sira kabeh ayuhan nas. Min dunilai tanpa fungsi Allah, tanpa keterlibatane Allah iri. Saking saliyane Allah mi wali utai kekasih. Ya padukan jaga sapa wali kum sira kabeh misangi Allah. Wala nasirin lan ora dat sing nulungi. Yamna hukum kang nyegah sapa nasib kum ing sira kabeh andorori saking bahaya sing dikersakno Allah. Niki napa pas bulan Muharram niku kula istilah pesen khusus tentang ibadah. Balik wau tentang takrikon binal mukminin. Niki ayat ini cocok kalian keterangan kula. Terus sakniki ditutup atta ibu nal abidu nal hamidu nal sabidu. Niki balik tentang masalah masjid, masalah sistem kajian, sistem analisis. Misalnya sebuah masjid, ini teng desa, teng kota. Kalau kamu amati secara sosial saja, pasti itu gudang kegersangan, tempat konflik. Kalau misalnya sing sugih tapi ora tau itikaf, apa sing tukang itikaf wong medhit-medhit nyumbangi sithik. Aku ora tau itikaf lah nyumbang akeh. Kok imam sing pertama sing suatu-suatu, canom saiki ra regani aku. Kok sing khotib anyar semangat. Khotbah kok ape ngantuk ndek khotbah ku sing semangat. Coba kalau masjid diamati secara sosial, tentu di situ ada konflik sosial, entah karena bangunannya, desainnya, donaturnya, imamnya, tukang kebersihan. Cobalah sekali-kali kene kowe eling pangeran. Mesti wong Islam nomor 3 pangeran. Buat kali-kali ngamati ngene. Masjid itu cek piye wae tempat sholat. Sholat itu bentuk pengakuan terhadap kebesaran Allah. Mergo dimulai Allahu Akbar. Masjid itu tempat sujud. Sujud itu bukti ketundukan manusia ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid itu tempat donga. Donga ning gone zat agung rupane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita dadi wong Islam sing al-abidun, al-hamidun, ora wong Islam sing grutu. Sawangane masjid nak salat rukun hakikate tukaran, rebutan dadi imam. Di situ rebutan perkara bangunan desainnya ra dituruti mutung. Situ ora untuk jatah aja mutung meneh. Kalau masalah sosial tidak hanya masjid, kok takokno gereja lah macam ahli sunnah ra mutung kabeh nek masjid haram. Mergo sing kuwasa wong wae. Apa ahli sunnah elek kabeh perkaramu mutung. Apa wong wahabi gendho kabeh, wong kabeh wae wong akeh dikuasai dhewe. Sing ngomong mikir ngono ya, apa kok nek wak nilai bae bar mikir ngono barang lha apa. Ya ora dipanati Gus. Imam Masjid Haram ahli sunnah tawar. Pokoke gak setan. Pokoke gak apa? Lha kula niku 2 tahun teng daerah kula nek wetane Rukem. Niku gak santai sarang mesti takok. Gus Jumatan orang matang pulau hukum piye jenengan ora tau ya ada. Wis ibadah malah kok kaya aturan. Cek 20 cek 10 ora bakal ya ada. Iki cara mesti wajib ya. Iki cara fikih, cara aku wae. Kita ini sering pakai fikih ekstrim. Misalnya kalau kita Syafi'i fanatik nyoat. Maksud Fatihah kira untuk bismillah. Di mana-mana itu banyak yang enggak baca bismillah. Padahal bismillah ayatun minal Fatihah. Ini mulai mutung. Oh, kok Fatihah ra maca apa? Mutung. Serajan mah. Ono sing mutung neh perkara ora kuno mutung. Nak masalah balik kabeh kula bolak-balik Mas. Wong Muhammadiyah ora kabeh, nak trawe ning Masjid Haram 20, tapi balik tetep 8. Wong NU ya ora kabeh, nak Masjid Haram ora ono kuno, tetep balik napa? Kuno. Padha balik lho, enak. Tapi ora usah basa. Wong kuno ora jentos wong gede ra karuan. Sunat itu sunat. Sholat tolu ya sholat tolu ya akhir sebenarnya wong apa akhir ber. Lah wae orang kula akhir dia kan orang kula akhir di wae orang kula akhir orang kula akhir di kok. Mergo orang kula kok tolu ana. Ora jelas to. Untuk bare gak ya aneh bare gak. Lah itu saiki malaikat hitunge menit apa jumlah. Nah hitunge ngene, ibadah 10 menit bergaji 10.000 padha, mergo bare padha 10 menit.
Apa ngitungnya 8 tambah 20 banyak. Mana tak kok malaikat kono ngitungnya nganggo waktu apa nganggo apa jum? Sing rokok. Sing jelas salat 2 rakaat. Iku lak tak kali yang piye lek 8 be 20. Salat 2 rakaat to. Nisa apik ta apik loro ya apik papat ya apik. Nak salat sing makem kados dhuwur iku dadi 8 rakaat. Jadi 20 luwih gak. Begini loh menurut fikih Islam. Sama itu percaya dengan kula. Kecuali sebenarnya tak ngalime tak dure kula ya betul. Tapi nak boten sementara kudu percaya. Salat di luar fardu. Rumah salat di luar fardu. Itu jarang ada pakemnya. Kalau fardu tidak bisa, subuh tetap bentuknya 2 rakaat. Zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat. Tapi misalnya sunat qobliyah, Nabi itu pernah 2 rakaat. Qobliyah zuhur itu 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah 4 rakaat. Witir juga gitu. Semua ulama mulai zaman sahabat sampai kiamat, kesepakatan witir yang penting citok, minimal apa? Citok, jenis ganjil. Oleh 3, berarti 2 rakaat ditambah 1 rakaat. Oleh 5, oleh 7, tapi sing ideal 12. Duha sing ideal 2, sing minimal apa? 2, sing ideal 2. Artinya itu suatu bukti di luar sholat fardu pakem jumlahnya memang tidak pernah ada dalam Islam. Maksudnya itu paham ya? Duha kan boleh 2, boleh 4, yang paling abdul adalah 4. Witir boleh 1, boleh 3, boleh 5, paling abdul 11. Jelas hadis itu kayak karena Nabi yutiru beda rotan apa rok atas. Mulai kok geger perasaan, orang biasa makmum Muhammad jadi biasa ya, lu biasa. Orang terawih lu biasa malah. Itu lo kalau buatin. Kalau ada kiai jujur, kalau rata-rata jadi biasa. Mereka yakin nak sunat, pasti yakin nak sunat gitu biasa. Nah, sampai wajib terawih, ibadah pas-pasan ya pas. Orang tahu ibadah udah Ramadan, orang terawih 2 mulai. Nah, kalau kiai dia ibadah, bukan ibadah terus mulai. Dari kalau nanti, Gus, nanti kiai itu sesuai nama-nama. Nak keluarga ini perawat kancane itu benar. Keluarga sih biasa lah dari kancane akeh. Keluarga itu kancane kaji Nabi Ibrahim sungkan jadi kan. Orang gerakan. Ya apa? Aku tekan lagi. Ya tak pakai. Jadi sampean biasa-biasa iku keluargane ora aku kanca ngopi damai. Ya ora wis ora kacau ya. Tapi ya apik masuk akal. Jadi ngono itu ya apik. Ben ono sing jenis ngono iki ngono. Tapi sampean saya ingatkan, ya dalam fikih Islam itu memang begitu. Fikih Islam itu ono kaidah jenenge usul fikih. Ya rumakno. Sama tak terang masalah kunut atau tidak kunut, foto Senin Kemis ataupun tidak foto Senin Kemis. Ini kalau terang masalah usul fikih. Di luar pakem fardu kaya subuh zuhur asar, itu ada teori usul fikih gini. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi, itu sunat terus, apa sunatnya kadang-kadang. Semua ulama sepakat, jadi ulama sopo ae, asal ulama. Paham ya asal apa? Ulama. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti sunat terus. Tapi untuk melakukan boleh tidak. Bahkan untuk orang tertentu harus tidak. Misalnya foto Senin Kemis. Semua tarikh mengatakan Nabi tidak selalu foto Senin Kemis. Tapi ila yaumil qiyamah keputusannya tetap foto Senin Kemis sunnah. Tapi Nabi tidak selalu foto Senin Kemis. Karena andai kan Nabi foto Senin Kemis terus maka dikira fardu. Dikira apa? Fardu. Maka seorang Nabi harus kadang-kadang tidak foto. Nah, kalau ngikutin kadang-kadang foto. Pak. Begitu juga kunut. Imam Syafi'i tahu betul kalau Nabi itu tidak pasti kunut. Nabi itu hanya kunut 1 bulan. Saat matutno kaum rohlan bazakwan wa usaya asad Allahan apa? Wa Rasulullah. Anna Rasulullah qona tasabron. Yaitu alarial bazakwan wa usaya asad Allahan apa? Wa Rasulullah. Nabi itu hanya pernah kunut 1 bulan. Tapi meskipun Nabi hanya melakukan 1 bulan, keyakinan Imam Syafi'i ya sunat terus ila yaumil qiyamah. Kayak foto Senin Kemis, senajan Nabi kadang-kadang ora foto, akan sunat terus ila yaumil qiyamah.
Masalah tiang Ramadan di nonton. Nabi itu tiang Ramadan hanya sampai hari ke-6. Dan kok sempat sholat yang disaksikan sahabat 8 rakaat. Setelah itu Nabi tidak pernah tarawih lagi. Karena takut dikira fardhu. Tapi hukumnya qiyamul lail tetap sunat ila yaumil qiyamah. Nah itu dalam dalil fikih sesuatu yang pernah dilakukan Nabi maka akan sunat terus hukumnya. Paham? Jadi nek iki mau clear. Sing kunut ge monggo, sing ra kunut ge ora Nabi sering ra kunut. Sing kunut ge ora Nabi tau kunut. Jadi kamane kados Nabi juban tau juban ya juban sunat. Sing ra juban ora apa-apa, penting Nabi ra tau blontor kok repot. Memang teorinya gitu, sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan menjadi sunat terus, meskipun Nabi yang sudah meninggalkan. Coba aku konco pulau di konco latihan jadi kiai, pidato khutbah ini kisahnya. Dia nerang manso Ramadan semua asbau kita sampal maka nama somat beron pulau. Wong yang poso Ramadan terus poso 6 dino, koyo poso tetap. Umatnya dopos hari ketiga keempat kawan di Eman. Ya ibu lon poso harus dilihat malah rapor meriang. Ya tak mau gue orang dua pelatihan kiai dari barang kelompok. Dalil umum ae baru masuk besok di surah kabeh. Wis ora nek sampeyan foto 6 dino kita ae sing boten nggih. Sing boten apa-apa. Wah, malah promosi sing foto sapa tak. Nah, ten yai sing ape, nek sing bisa. Wong yai wis akot wae guru. Salat sunat itu kanggo wong apa sunat kanggo kiai wajib. Lah ditanya tak menaki wong ngapain imam gitu. Akhirnya sholat sunat jadi apa? Wajib calon jadi imam. Nah, orang ini bukan digenteni wong liya, demeng. Asale kadang digenteni wong ora trimo tenan. Paham ya? Jadi cara usul fikih ngoten iki kalau bali malih. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat terus. Cuma tidak pernah ada jumlahnya. Mau sama saya tak beda. Sholat duha, tanyakan semua ulama. Ceko Endo, Cek Muhammadiyah, Cek Mbok ulama apa wae. Mesti 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Idealnya 8 kan. Karena Nabi maksimal pernah melakukan 8. Biasanya di loro, 4. Witir 1, 3, 4, 5, 7, 9, 11. Pokoknya anak witir ganjil. Nah terulah sangat sial orang itu. Paham ya? Jadi memang variasinya ada. Dari awal semua bentuk kesunatan itu tidak ada pakemnya. Lah kita kepengen pakem. Kok subuh dulu, nanti sing ngomong ya sopo. Nah Muhammad ya kudurak ngono sing ngomong ya. Foto Senin Kemis sing ngomong. Termasuk foto-foto yang lain, misalnya kan Abu Hurairah. Abu Hurairah itu kan pakai ayam lebih dan ayam itu. Jadi foto 1 bulan ketika Abu Hurairah autoli tolili bisiani salah satu ayamin di kulli syahrin. Nggih, dari Abu Hurairah pokoknya Kanjeng Nabi pesen ning aku tiap saulan kudu ana foto telu. Berarti nak Senin Kemis kakean. Senin Kemis seminggu berarti seminggunya loro ya. Saulan pinten? 8 kakean wis kakean mun kan. Mergo dari Abu Hurairah penting telu. Mergo teori ini manja bil hasanati falahu asru amsalia. Berarti kalau 1 banding 10, telung dino wis sama dengan telung. Pinten sama dengan pinten? 3. Sama dengan potong 6 dino ning Syawal. Nggih to, setahun kan 300 widak dino. Kowe nak foto 30 dino berarti baru koyok 300 karena 1 banding napa? 10. Berarti kan kurang widak lho. Paham nggih? Lah kurang widak itu ditambahi 6. Lho niki kena. Mulane nak sing foto 36 dino padha 300 sudah tapi dari lama perangkat. Lho niku promosi kita, maksudnya ora dari rego manja bil hasanati falahu asru amsal. Paham? Mulane nak kuwi niku malah bingung ngitune malaikat yo kakean mergo apa? Ngliwati kuwo. Paham nggih, malah niku akhire wargane iki ora kancane iki. Ora sampean, wis sing biasa-biasa, tak-taken kok masalah. Mulane kula akhire biasa-biasa wae. Benar swarga ketemu nang ngene-ngene kan rapi.
sungkan, sungkan. Cangkem. Yo, kalau di desain untuk ngono yo. Mereka walang, kita tak tahu walang.